Бәріне сәлем, сіздерге мен Рамазан, достар. Бүгінгі видеода дейтін біз GTA 5 размер дойнау жалғастыратын боламыз, және мен жанымда Аслан тұр. Я, достар, короче, бүгінгі видеода сіздерге не айтқым келді? Мен дейтін бүгінгі видеода атысқан болатын. Адамдармен кәдімгі бұтшып қырылдық, ящикке бардық, және де капытке бардық. Капыт, ящик дейді, не дейсіндер? Алдымен давайте ящиктен бастайын. Ящик деген ол бізде, ящиктің ішінде бізде оружие, патрон бәрі орналасады, достар. Какой-то коробка, достар. Соған бүкіл бандалар жармасып, соны алмақшы болады. Соған бәрі бір-бірлерімен атып қырылады, достар. Сояқта мен жаңағына қатысқан болатынмын. Соны қазір мен бастамасын түсіріп жатырмын, достар. Ал давайте не жайлы айтып кетейік, капыт жайлы. Капытта мен, достар, бірінші рет болып тұрмын. И бірінші рет болып 4 адам өлтіріп тастадым, достар. База жоқ, просто ана жақта да біз атыстық. И, достар, мен арқамда мен ұтып кеттік. Осы капытта өзіміздің территориямызда осы былайша айтқанда сақтап қалдық. Және де, достар, армянский мафия бұл менің жаңағы менің бандам. Біз оралдық. Бұрын негізі тарап кеткен болатынбыз. Содан кейін қайтып оралдық. Міне, достар, но біздің новый база десек те болады. Сендерге кішкене болсын обзор түсіріп кетейін. В общем, достар, осы біздің бандаға кіргілерің келсе, давайте барлықтарың келіңдер. Мен сендерге қазір картаны көрсетемін. Картаның дәл осы жеріне келсеңдер, сендерге алу мүмкін. Ромадан деп келіңдер. Охранниктер болады осы жерде. И сол жаққа келесіңдер. От Ромы дейсіңдер, болды сендерді. Короче, алады. Алады деген кезде сендер хотя бы осын РП деген не, анау мынау солардың кішкене болсын білулерің керек. Достар, иә. И содан кейін менімен бірге ойнағыларың келсе, достар, осы серверге кіріңдер, бірінші серверге, және де менің промокод жазуын ұмытпаңдар, Рома деген промокод. F2-ні басып, сосын мынаяқта реферальный системаны жазып, мынаяқа ағылшынша Рома деп жазсаңдар, сендерге 50 мың долларды беретін болады, достар. Иә, активировать дегенді басасыңдар, содан кейін 50 мың доллар береді, достар. Вот, достар. Енді давайте видеоны көріп кетіңдер. Короче, достар, мен дейтін уже келіп қалды мына жақта. Білесіңдер ма, қандай кипиш болып отқан? Бат-шыт болып отыр, просто ящикке 100 деген адам қырылып жатыр бәрі, достар. Қазір біз дейтін сол жаққа барамыз и бәріміз қырылатын боламыз. Қазір көресіңдер, мына жақта жаман қатады, қараңдар. Ема! Просто база жоқ. Давай былай таран тетіп кетейін, былай. Былай кетіп қалайын. Опана, мына жақ мен. Так, давай. Ё-моё, ты что делаешь? Так, былай өтіп кетейік, атсама сол. Опа, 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 маған атпақшы болды, маған атпақшы болды. Забрали. Блин, маған атып отыр. Давай, давай, давай. Сен өлтірдің. Хорош, Рома. Қақта бізде адамдар. Мінекі, мінекі. Ема, крышадан атып отыр маған. Бірге әкейін. Мәә, жатқызым. Базырық, базырық, жатқызып саным просто. Так, қайда қалғандары. Так, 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 опа, опа, міні. Жаты әкейін. Мә, жаттың, жатқызым, жатқызым. Все, хорош, Рома. Так, екінші адам қақты бізде. Короче, машинама мінемді. Ана, ящикті алып көту керек маған. Короче, грузды алып бару керек. Груз алалсам мен егерде. Вот белого на бусике, белого на бусике. Ну да, блядь, кончились, сука. А, е, машинам жоқ қылдыр жет. Админ машинам жоқ қылдыр жет. Админ машинамды жоқ қылдыр жерді, блин. Ящикті аламайтын болды. Короче, аламасақ та, атысуға болады жалпы, атысуға болады, я. Короче, неяқы өтіп кетейін мен қазір. Қазір бәрін қырам деп ойлайын. Опа, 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 нәлар кімдер? Сайгамен жүр. Отлетайте, нахуй. Вот нахуй, блядь. Это ты, наверное, блядь. Чатей! Чатей! Ай, бай, бай, бай! Артнан гуппатр, артнан гуппатр. Чатей! Так, аптечка облаемся. Давай тише хотя бы. Блин, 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 блин. Опа, жатқызым, прикинь! Оғым титанға, жерде жатыр. Так. О, вообще керемет, тосар, вообще керемет. Мен жерде жатыр. Не бойся, не выпал нихера. Не бойся, Дима. Так, жатай, жат сен не істеп тұрсың мына жақта? А? Жата ғой, братишка. Кім атып отқанын білмеймін. Жат. Короче, бірін бәрін жатқызу керек мына жақта. Мә, жатқызын. Енді бізде келесі керек. Опа, на, жат. Лут. Ха, лут деп қалды. Так. Так, опа. Админ, зачем? Так, давай, давай, короче, бәрін өлтіру керек мына жақта. Хотя бы ящик там масақты бәрін өлтіру керек. Кім? Ема, мынар қапта жүр ғой, бәрін өлтіріп тұрсың төбеден. Жатындар ей, братишкалар. Опа, мынақта жын позиция ғой. Так. Кім бар екен мынақта? Давай, лут жүрек. О, тяжелый дробовик. Ай, бай, отыр, отыр. Отыр, отыр. Так, өліп қалмай, өліп қалмай. Сүй, өлген жоқпын, достар. Прикинь, өлген жоқпын. Дробовик алып алдым зато. Так, менде дробовик бар, енді қараңдар. Опа, сайга. Қазір бәрін жатқызамын осымен. Кім бар, кім бар, кім бар, жігіттер, кім бар? Не знаю. Так, кім бар, жігіттер, давайте, давайте. Киндер, киндер. Любой, любой.
Опа! Чат. Все, чат кызын. База же. Чаты, мини сайка, база жоқ, қысырын, сайка дейтін, база жоқ кен. Так, мен, короче, енді револьверім дайын, сайкамды оғын құрта бермейін. Так, мен апсам мүмкін қазір бар, ол, қазір. Тұл барынша тұл көрек неқті. Опа, бір жоу неқті. Брат Пупсик, қалай жағдай? Жаттағы ой, братишка. Атпа, тұныштал, тұныштал. Ох. База жоқ, база жоқ. Жатса, ё-моё. Жатқыздым, ура! Все, достар. Ема просто жесткий атысып отыр, неяқты база жоқ. Ой, атып отыр. Короче, аналарды арттарынан барып өтіп кетпесем, болмайын деп тұр, достар, мынау бізді. Так, кеттік артынан барайықшы. Ящикті, қоя қойын, ящикті. Братан, сен машинан керек маған, білесің бе? Ой! Так, аптечка болды алайын хотя бы. На, жата кейін. Жындыге соқ сене? А, крутой выкат, мани, сончама. Ё-моё-моё, откуда это? Короче, мен аптечка волдавалайн. И револьвером дохтавалайн. Бәрін қырып сам, достар, базар жоқ. Короче, мен дейтін қазы, төбедегілерді аттаса отырсам, сондықтан да арттарынан бару керек олардың. Так, ана артта емделіп атыр, емделкіз беймес. Так, жан жақ қараймыз. Кто залез? Кто, парень, мир. Жаты! Ай! Өліп қыма! Ема, екен жатқыспын! База жоқ! Так, мир деп қойды еші, какой мир? Я тезі не знаю! Кім ағатқа маған? А? Сен ба? Өліп қаласың ба, бешара қазір! Белгейлі қай қашып кеттін, емай, қашып бадан, ұрыш! Қа оқытап алып, анаң өлтіреміз да қанса! Ишак бас, крыса! О, қаш кеттін. Так, қайттан барамыз. Давай. Мұқтылар атсы. Ха! Жат, лежать, понял? Да. Все, достар, өлтіпсадың, короче. И неақталарын бәрін өлтіпсапсы, біз прикинь, база жоқ, просто идеально. О, ноғымы? Юхта, бауырым! Не жатысын яқты, Окей, әкел ебір. Ох, өлтірме! Өліп, блин, үлгермей қалдым. Йо-майо, достар, просто үлгермей қалдым. Және де, достар, біз дейтін басқа банда мен территория үшін атысқан болатымыз. Неге десіндер, өйткені олар біздің территориямызды жаулағысы келді де, ал бірақ біз оларға жол бермей, өзіміздің территориямызды сақтау үшін олармен бірге 8-8 шыққан болатымыз. Оны бізде капыт дейді, капыт деген не екенін білмесіндер, территория үшін соғыс табайды көріндер. Они идут! Откаты, записывайте. Не убегайте на них, не стреляйте в соло. Не стреляйте в соло. Отойдите. Все. Сука, давай. Все, в мясо идем, короче. Мясо, пить. Да, идем. Идем, заходим, заходим. Ой, сколько по мне скинулись. Ебать. Да ладно, убил одного. Убил одного? А, не, умер. Что забирать ревики? Убил, хорошо. Сколько вас? Они хитрые, все хитрые. Все, не умирайте. Охуй, надеюсь. Тут они пушат. Вылетают. Пушат. Катя, все, красава, Саня. Гасите их. Давай. Катя, стрельни. Хорош! Все, взяли? Ева! Достар, мінекі біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер де ұнаса да бастар, давайте лайктарын басындар. Достар, мен сіздер үшін барынша тырыстым. Ящикті алуға бірақта, ящикті ешкім алған жоқ, өкінішке орай. Админ дейтін оны жоқ қылдыр жерді.
бірақ көріндер менің асқанды, қалай асқанды, и көптің сұрауымен мен достар осы видеоны шығардым. Бәрі айтқан болатын достар, типа Рамазан, сен атыс шығаршы, каналында атысқанды қалаймыз, типа сондай видео қалаймыз деді да, и мен сол видеоны шығардым достар. И достар, мінекей осылайынан бітті бізді видео. Сіздерге ұнатты ойдамын. Егер де тағы да осындай атыс шықсын десеңдер, достар, білесіңдер не істей екенін, комментарий жазсыңдар, лайк басасыңдар және де подписка жасайсыңдар достар. Сөз сіздермен болған мен Рамазан, келесі көріскенше достар, давайте.